Topa Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. I vekin i ding peuhmah de. Lai Siangtho simna mun nih kong nei ding a, tua khit tak ciangin ah thu masa tawm genin Pasian thu tawh tha la khawm dingin ah, mipi khempeuh kong zawn a, a masa Lai Siangtho mun dingin ah Daniel a lian 6 a neu 4 panin ah ka deih laisan teng kong sim ding a, Daniel a lian 6 sung bulphuh in ah tha la khawm dingin ah tuni-in ah ka ki-apna hi in ah, Daniel a lian 6 a neu 4 sim ni. Tua ahih ciangin vaihawmpi dangte le gam ukpite in Daniel nasepna encikin a mawhna zon ding a hanciam uh hi. Ahi hangin Daniel pen a thuman le a citak khat ahih manin a mawhna le a simtatna a mu zo kei uh hi. Tua banga nasep kizen lohna le a tatkhelhna a muh loh uh ciangin, hih Daniel pen a biakna tawh kisai-in thu i muh kei ngal leh mawhsakna ding dang i mu kei ding hi, ci-in a kikum uh hi. Tua ciangin kumpipa kiangah amaute pai uh a, Darius kumpipa aw, sauveipi nungta in. Ngattakin zuih ding thukham khat kumpipa in na bawl ding, gam sung nasem ko vaihawmpite, gam ukpite, gam ukpi huhte le kumpipa thudot mite khempeuh ka thukim uh hi. Tu zawh ni 30 sungin nang kumpipa kiang lo ngal, Pasian kiang ahi a, midang khatpeuh kiangah ahi zongin thungen om thei lo ding hi, ci-in na kham ding hi. Hih na thupiakna a mang lo peuhmah humpinelkai kikhumna sungah kikhia ding hi. Tua ahih ciangin kumpipa thupiakna lai hawmkhia in a tungah na min gelh in. Tua hileh Media le Persia te upadi pen a kikhel thei lo ding a, ngattakin a kizuih kul ding hi, a ci uh hi. Tua mah bang kumpipa Darius in a min gelhin thupiakna lai a hawm hi. A neu 10na ah, tua bang thupiakna lai kihawmkhia khin zo ta hi, ci-in Daniel in a theih ciangin a inn ah a ciah hi. A inn dawl tungnungah Jerusalem lam a nga tawlet thum a om hi. Tua laitakah tawlet honsa in ahih ngei bangin khukdinin ni khatin thum veita Pasian kiangah thu a ngen hi. A nihna Lai Siangtho dingin ah Luka Lai Siangtho a lian 24, a neu 13 le 15 sim nuam ing. Sim pah ni. Tua ni mahin Jesuh thu a zui mi nih Jerusalem khua panin tai 7 bang a gamla Emmaus kici khua ah a pai uh hi. A pai kawmin hih thupiangte kikumkum uh hi. Tua bangin kiho-in thu kikumin a om laitakun Jesu mahmah in, i vekin Jesu mahmah in ci ngeingai ni leh, hong naihin amaute tawh hong omkhawm hi. I Lai Siangtho simna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno nei ni. Topa Jesu ka Pasian, na mite mai Topa ka ding a, tuni-in Topa nangma thu tawh tha la-in, nangma sungah lawpna, nangma sungah khamuanna, nangma nong pai kik dingte ah lametna lawpnate a lamdang takin tuni-a na kammal tungtawnin ka genkhiat ding thuphate a za a ngai mimal khat ciat tungah a lamdang takin na hong sem in ci-in Jesu Khrist nangma khut sungah a thakin kong ki-ap uh hi. Amen. Lungdam hi, vekpi in tu kik ding hi hang. Ka thulu ka gen ma-in ah Pasian i pawlpi hong ompihna lam tuni-in ah thu masa gen ding ka ut a. Pasian in ah i pawlpi Zomi Pentecostal Church a diakdiak tung kha sungin thupha tampi tak hong pia hi cih ka muhna tawm hong gen ning. Nung nipi in ah Sia Pau Mang hong kikhawm in ah tuni-in ah Sia Am hong kikhawm thei in ah Pasian in ah i pawlpi hong ompihnate, a mite a mu dingin ah hong puak zel ahih man Topa tungah lungdam thu ka ko masa hi. Nungin ah ZNTV te ah zong media ngaiten i za zel ding a, pawlpi sungah Pasian thupha hong pia in ah, associate degree a la sia sanggampa Thangnote ahi zong, sanggampa Daniel-te ahi zongin ah, Topan gualzawhna thuphate hong piaknate leitung mun tuamtuam ah Zomite in zong hong zakpih in ah, tua bek tham lo in ah tuni tak nai 6 ciangin zong praise and worship leader ah, praise and worship members ah a kihel sanggamnu Tawi Lun in zong high school graduate dingin ah, tuni in ah Topa hoihna i pawlpi sungah gen ding, lungdam kohkoh ding hong pia tawntung Topa minthanna pahtawina tang ta hen. Bek tham lo in ah zani in ah i biakinn mun thak ah Pasian in thupha hong pia bek lo in ah a kiakte zong thupha na pia na sang peuhmah ta ci uh in. Tua mun santak ah hiah associate pastor Sia Suan makai in ah, Upa Kam Ngaihte makai in ah, hon khat bangza le bek in ah, 13 mate, 13 kim khawng na deih takin ah kiakmet ziahziah in ah, nem zong, nu nem zong mu veng aw, ken kua nungak hiam a ci e. Sasa ni ka cih leh Sasa ni kei baw ci in ah, kibangsa peuhmah lai zong nu nem na na hi in ah, a numei zong pawlkhat kimu in, a tangval pawlkhat zong kimu in, papi kum 60 le kum 70 phial in te Pa Kam Kam Ngaih bang mate, kum 70 pan a neu pen dong na deih takin na na sem uh in ah, biakinn mun thak ah pawlpi in ah kiakmetna set hoih mahmah i lei khat bek kilei panin ah ahi zongin ah, ei i inn pan ah i neih ciatte zong keng in ah, sun ni sapi nuai ah mate, deih takin ah kiak kimet ziahziah in ah, sanggampa Pa Suan Kim in zong Monster lim mahmah pha nih ci vo, pha nih hi le, a kicing mahmah ci dang khat hi zaw. In ah tua zong hong pia khia lai sawnsawn in ah, deih tak ah a met uh pen a lang bek zo ci. Ummawh sanga i mun zong lian si, kiak lah sau si ahih cianga, in tua hi in ah a dangte a kuan nai lote a kuan theih nadia zong Topan a lang zosak nai lo se e. In tua hi in ah, vaihawmte in hong zasak in cin, tulai vaiba hun hi in maw. Sani ni hiam bang hun hiam khat ah, pawlpi in ah tang nasep ding nei lai a, zani ah a kipiakhiate i pahtawina, i lungdamna in ah khut beng ziahziah dih ne le guai. Topan thupha hong piaksak hen uh, amen. Thungen lam zong zani bik peuhmah ung. Hi mahmah kei tam cih takin kitam in ah, khasum sang lo penpen khat in vei cih takah hong vei cih ciat ci dih maw. A lamdang mahmah Topa nasepna om in ah hiah, nu i pi Niang Thang Nopi maw, aman sponsor bawl in burger tawh hamburger tawh a vot tawh deih takah hong vak in ah lawmten bel a khasum sang lo penpen nangawn in zong hih banga thungente vak khanlawhna mei hong kuangsak ahih ciang a dangte kizomzom sam lo dei a cih khawng a gen om in ah thungen lam zong nuam zelzel Topan hong ompih, halleluiah. Zan nitak kikhopna a nopdan zia bel gen theih kei vaw. Topan a tate hong makaih in ah praise and worship ahi zongin ah, sanggamnu theuhtheuh bangin khangnote thapiakna, ama nuntakna tungtawn panin ah thapiaknate cih bang ahi zong, Sia Suan i teci panna, sorry, sermon na ahi zongin ah khangno PYD makaipipa i short speech. Khangnote pen sensang veve. Khangno hun a sermon hih dih pen kikephuai peuhmah, bang hang hiam cih leh amau ei mai short speech pen a utan deuh nih ta koih in maw. Ei a thumna hi in ah, tua hi in ah ei a zong a sau dih amau hong deihsak tuan lo ve. Tua hi in khangnote i kimakaihna sensang sa mahmah ing. Topa in i pawlpi hong ompih cial, Topa minthanna tang ta hen. Bek tham lo in Topa in i pawlpi hong nusia lo in ah, i pawlpi kikhenkham lo in ah, i pawlpi a member thak hong pia Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Hiah Pa Kim Lian le Nu Huai Vungte bel ka muan mah hi. Hi mahmah kei. Tuni hiah tengah zong a tutdan uh pen bel kip mahmah lai in mate. In, amau tungtawnin a member thak Topa in hong pia in ah, a sawt lo in ah zong Hon khat om lai ve ni aw, hon khat om lai ve ni aw. In Topa in ah a pawlpite thupha hong pia in ah, a member thak hong kibehlapsak zel, a pawlpi hong kibehlap zel Topa in pahtawina minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni ka thulu ding bang hiam cih leh Daniel khensatna cih tua thulu in nei in ah, Daniel a lian 6 sung tawh tha la khawm ding hang a, Luka a lian 24na tawh i thu khup in ah, Pasian sungah tha la khawm ding in ah khatvei hong gen phapha ing. Daniel a lian 6na sung hi ding, ka thulu pen Daniel khensatna ci hi. Daniel pen a min limlim pen ei pau hi lo hi. Mang min zong hi lo hi. Latin min zong hi lo in ah Israel min, Hebrew min hi. Hebrew min hi in ah, min khempeuh in a khiatna nei in ah, Daniel min a khiatna pen ei pau a min, ei Zo min suah ding in ah a min khiatna ka ngaihsutsut, ka ngaihsutsut tak ciangah kei bel min phuak siam nam zong hi khol tak keng in ah ahi hang. Zo min suah thei penpen in Daniel min a khiatna pen Sian Lem Mang ci hi a khiatna. Bang hia le? Sian Lem Mang. Daniel cih na ngaihsut vua le a khiatna pen Sian Lem Mang hi cih tua i phawk ding in ah deih masa ing. Pasian pen kei tungah thu hong khenpa, a mite tungah thu a khenpa, thuman thutak tawh thukhen Pasian hi cih pen a min khiatna hi in ah, ei pau in ah Zo min suah thei ding in ah Daniel min a khiatna pen Sian Lem Mang ci in ah, a khiatna tua bang in ah kei lungsim sungah om hi. Tua in ah Daniel a lian 6na pen a lian 1na pan a kipan to a 6na hi in ah, Babylon gamah sal Israel mite saltang in a om hun sung laitakah Pasian in ah Daniel a na ompih zia, ahih kei leh Daniel in ah Pasian a na khensatna zia tang sung hi in ah, Babylon khua khuapi background tawmcik gen masak ding in ah ka lungsim sungah om hi. Babylon khua i ci ahi zongin ah, Nineveh khuapi ci ahi zongin, Jerusalem khuapi ci ahi zongin, Nashville ci ahi zongin ah, khua khat peuhpeuh pen a sat om lo cih bang lo hi. Pawlpi khat peuhpeuh ahi zongin ah, AC pawlpi ahi zong, Tuiphum pawlpi ahi zongin, RC pawlpi ahi zongin, pawlpi khat peuhpeuh ZPC a kipan a kipatkhiatna om hi. A phuan, a phut, a sat cih bang hi. Hih Babylon khuapi pen a sat masa penpen Lai Siangtho, Bible archaeology sungah le Old Testament survey te sungah i sim tak ciangin ah, Babylon khuapi a sat pen kua hiam cih leh Nimrod hi kici hi. Tua Nimrod i cih pen Noah i tute na na hi hi. Nimrod a pian laitakin Noah a cidam lai hi. Babylon khuapi a kisat laitakin ah Noah cidam lai phial hi leh kilawm hi. Noah a dam lai kek kei zongin ah a tapa Shem, Ham, Japheth te dam lai hi leh kilawm hi. Amau khang thu i sut tak ciangin ah, Babel panin ah Pasian in mite a thehthang tak ciangin ah, Babel innpi a lam mi minthangte, Nimrod bel sabeng minthang ci-in ah Lai Siangtho sungah kiciamteh in, Egypt ahih leh, ama minthanna bel kigelh lian kei in ah, ahi hang Egypt zong mi min mah hi in ah, Babel panin ah, a kikhen thangte sungah kihel in ah, Kanaan cihte pawl. Nimrod pen Babel panin ah Pasian mite a khen thang tak ciangin ah, a paina mun santak khat ah gam phut in ah, gam sat in ah, tua pen Babylon ci-in ah a min vawh hi. Babylon Bel, Marduk cihte Nimrod i mintanga a khonungah kizang minte hi ci-in ah Lai Siangtho siamten gen uh hi. Nimrod in ah Babylon khuapi deihtak hong sat in ah, tua Babylon khuapi ah Babel innpi dan mah tawh kibang in ah, innpi nasia takin ah lam hi ci-in ah archaeologist, Lai Siangtho leitunga thulian, leitung thupiang, leitunga thupiang a khuanung sutte thukante in ah gen uh a, hih Babylon a sat khit tak ciangin ah, Euphrates gun a kici Tigris gun nak lamah khuapi khat sat leuleu in ah Nineveh khuapi zong Nimrod in ah sat hi, ama sat ahi hi. Babylon pen Nimrod i khan sungin ah nasia takin ah hong minthang in ah, gam minthang mahmah hong suaksak in ah, tua mun san panin ah zong mipil tampi tak hong piangkhia in ah Hammurabi a kici, Hammurabi Code a kici. Hammurabi in ah leitungah upadi laibu a gelh masa penpen in ah leitung tangthu in ciamteh hi. Tua ahih manin ah Mosi te hun laitakin ah, Egypt te minthan hun laitakin ah, ama upadi a tamzaw pen Hammurabi Code panin ah kikuka sawn in ah kigelh hi. Hih teng ka gen nopna bang hiam cih leh, Babylon a sat Nimrod hi in ah, Nimrod in ah ama satna khuapi ah ama min a bei lo dingin ah, ahih kei leh Babel tausang a lamna maban zom in ah, amah i satsatna, amah i omomna, amah i hanciamna khempeuh ah minthan lawh hi. Tua hi in ah, tua Babylon gam pen Nimrod hun sungin ah nasia takin ah hong minthang hi tei napi in, ama tapa Assur, Tarmuj Assur a kici, tua pa in ah hong khantak ciangin ah a pa i minthanna khempeuh pen a ban ka zom ding hi cih ngaihsun lo in ah, a tapa in ah, ka pa Nimrod in ah Babylon gam panin ah leitung amah uk zawh zah uk zo ahih leh, kei hun pan kipanin ah gam thak khat, gam minthang khat ka sat ding a, ka phut ding a, ka phuang ding a ci-in ah, Tarmuj Assur a kici Nimrod i tapa in ah Babylon gam panin ah a pa kumpi gam pen zom lo zaw in ah, Nineveh khuapi panin ah kumpi gampi khat hong phuankhia in ah, tua pen Assyria gam i cihcih, Assyria kumpi i cihcih a phuankhiapipa pen Tarmuj Assur hi in ah Nimrod tapa ahi hi. Nimrod tapa Assur hong khantak ciangin ah Babylon panin ah gam hong uk lo zaw in ah, Nineveh panin ah gam hong uksuk in ah, Babylon gam, a pa gam khempeuh ama min tawh hong bawl in ah, nasia takin ah gam paizia, gam kiukzia hong kilumlet linlian in ah, Babylon, old ancient Babylonian kingdom a kici pen hong beisiang hi. Hong beisiang in ah, Nimrod min zong kithei nawn lo in ah, Babylon kumpi gam cih zong hong bei ta in ah, ahi zongin ah, Heisuks a kici, Lai Siangtho sungah Heisuks mite le Bible archaeology ah Heisuks mite i minthan mahmah na hong piankhiatna pen Assyria te hangin ah, Egypt ten, Egypt i cih pen mi min hi ka cih mah bangin ah, a cil a Mizraim ci-in ah Manglai ah kigelh in ah, ahi zongin ah mun khat ah Egypt cih mah in kigelh hi. Tua pen Ham i tate hi in ah, Noah i tute mah hi in ah, Egypt in zong ama omna munmun ah tua Babel tausang innpi pen a mit ah mang thei vet lo in ah, thupi sa lua mahmah, a nungta Pasian sangin zong tua Babel tausang pen thupi sa zaw ahih manin ah, tua amah i omna mun ah Nile gun le Mediterranean gun a kituahna mun santak ah gam le hoih mahmah ah gam hong phut in ah, Egypt cih ama min tapsak in ah, tuni ciang dong min khat bek a kumpi gam a kipsuak, tuni dong a a bei lo pen Egypt gam ahi hi. Israel te a pian ma bek tua ma kum za bangzah hiam lai khat bek a Egypt a civilization ci-in ah gam ki-ukna khantohna nasia takin ah nei khin in ah, Abraham hun nangawn in ah zong an tawh dingin ah na pai in ah, Isaac te an tawh ding na pai in, Jacob te an tawh ding na pai in, Jacob ta 12 te sal in ah na na om uh hi, kum 400 val. Hih Egypt te pen minthang lua mahmah in ah, inn lam ding nasia taka hanciam hanciam uh in, a lam Egypt mipa i, Egypt gamphutpa i hun pek a kipan inn a lamlam pen high socks a kici, Assyria te, Assyria gam sunga gangsters, lantayete, high socks te bel lantayete peuh kici, barbarian peuh kici inah. Tuate inah na susia zel inah, deihtak na do zel inah, Egypt ten a inn lam uh zo thei mahmah loin, ahi zonginah Israel te inah tua na zawhpih inah, a Mosi te hun tak cianginah the pyramid of Egypt, ancient Egypt, ancient pyramid a kici, tuni dong leitunga a lamdang mahmah nam sawmte sungah a kihel zo lai Egypt innpi ahi hi. Bang hanga hih teng hong gen ka hiam cih leh, Pasian a langpangte inah, Lai Siangtho lui sung thu gen ka hi. Tuni a thupiangte le tulai thupiang ken hong gen man lo ding, gen zong sawm lo. Ang Pasian sungah tha la ding. Lai Siangtho sunga Pasian a langpanga mi minthangte inah amau i min tawh inn na lamin, gam na phutin, gam na satin, khua na satin, minthang thei mahmah uh a, tuate sungah Israel-te Pasian teltuam mite tamveipi salin na na om lailai uh hi. Ahih leh Babylon, old Babylon, Babylon gam masa pen hong beih sianginah Assyria khutte sungah om in, ahi zonginah Isaiah te hun tak cianginah, kumpi Hezekiah te hun tak cianginah Assyria pen hong minthang kik saninah Israel minam 12te sung panin nam sawmte Assyria galkapte inah sal dingin na na man uh hi. Tua pen BC 720 kim kici hi. Bang hanga Israel Pasian teltuam mite pen Pasian tel loh minamte inah sal inah na man inah a deihtakin bawlsiatna na pia thei uh hiam cih leh, Pasian a kamsangte sawl inah, a mizatte sawl inah bang thu gensak hiam cih leh, Israel minamte aw, a nungta Pasian khat bek om hi cih na theihna dingunah gimna lianpi, vangliatna lianpi, nam sawm tawh Egypt panah kong paikhiatpih, bawngnawi le khuaizu a luanna gam Kanaan gam na tuntak uh cianginah na Pasian khat bek uh kei pen, na Pasian uh hi lo, na Pasian khat bek uh, na Pasian uh khat bek ahi mate. Note Pasian khat bek, na Topa na Pasian uh kei bek ka hih lam na mangngilh khak lohna ding cinah Thuhilhkikna a lian 6 a neu 1 paninah 9 ciang simsuk leng. Pasian thu ah taklam ahi zong, veilam ahi zongin na pial kei nak uh leh, mite in sila in kong bawl ngei kei dinga, mite in nuai na om ngei kei ding vua, a lu lam bekah na om ding vua, a bul lam bekah na om ding vua. No sung nangawnah zong khutdawh ngen kuamah om lo ding hi, mizawng kimu vet lo ding hi cinah Thuhilhkikna sungte ahi zong na siamtu laibute sungah Pasian na gen hi. Ahi zongin ci ahi ve. Tuni-a kong thupiakna na zuih kei vua, veilam ahi taklam ahi zong na pial vua, a nungta Pasian nong mangngilh ngeingei uh leh kong piaksa thupha khempeuh pen no adingin kip lo ding hi ci mawk ahi ve. Na gam sung vuah gamui ka hamsak dinga, ngia ka khuangsak ding hi. Hih thute ka ngaihsut tak cianginah Pasian pen sian lemmang ahihna thu kimu hi. Topa in minthanna tang ta hen. Hong it mahmah Pasian pen ama thu i man kei ngeingei leh ei tungah thu hong khenpa Pasian hi cih pen i phawk ding ahi. Pasian pen gumpa bek hi loinah thukhenpa zong hi. Pasian pen vantung gam hong tungsak ding i gumpa bek hi loinah ama thu i man kei leh hell khuk sung tungsak ding pen i Pasian hi mawk ahi ve. A nungta Pasian bek lau a, ama thu a zui ding Topan a tate hong deih hi. Tua ding Topan tate thupha hong pia ta hen. Pasian nak lauhuai ei. A langkhat pan i ithuai lua. I lawm banga zong om thei, lawmta banga om thei, naupang bangin zong kikholhpih thei. Ei lungdam dandan, ei nopsak dandan a, aman nop i sak theihna ding, ei nopsakna dandan tawh amah i phat pen amah lungdam thei a lamdang dan. Pasian min phatcin lamin kihualkhia inah leitung min muh a pen muh thadah mahmah, sitai het lo. A hiangah tua sungah lungnopna le khamuanna a kim a Topan koih mawk ahi ve. A hoih pen Topa minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Mihing zia le tong le Pasian zia le tong tehkak theih hi lo hi. Minam sawmte i Assyria te i salin a om tak ciangin ah tua zawh kum 100 tak ciangin ah kum 100 sungin ah a cian lai nam nih bekbek aw nam thum hi zaw Levi minam tawh i simna a leh Judah minam le Benjamin le siampi pawlkhat Israel gam a luah din om lai in ah hih hun lai santakin ah kamsang Jeremiah zong om in ah Daniel in bel kamsang nai lo a iang amah tangval no in om in ah kamsangpi Ezekiel zong kamsang nai lo a iang tangval sat om ta in ah hihte hun sung laitakin ah kumpi Zedekiah te hun laitak hi in ah gamdang pana hong pai Babylon gam pana Jerusalem le Judea gam sung gam en dinga gam vel dinga leilazi hong pai galdo ding ahi lo. Tua mite hong pai tak ciangin ah kumpipa in ah Jerusalem biakinnpi sunga minam mai, Israel minam sungah zong mi khempeuh a lut thei maimai lo. Gamdang pasian khat zong a um lo. Pasian tampi um, milim tampi tak a bia. Pasian thu zong a zahtak himhim lo. Babylon thukante biakinnpi sungah vakpih in ah nekkhawm a kibawlna haite, kham haite, kham pakante, khuaimeivakte biakinn sunga Pasian in thupi mahmah, siangtho mahmah ding cia a ciapteh pawlkhatte lakin ah kithukualsak mahmah hi. Zin zo hoih taka do hi. Gamdang mite zong lungkimsak hi. Ahi zongin tua gamdang mite a lungkimsakna, a thukhualna pen Pasian deihna tawh kituak lo ahih manin Pasian heh hi. Mite lungkimna sangin Pasian lungdamna ding hoihzaw hi. Topa minthanna tang ta hen. Mite maipha i muh sangin ah Pasian maipha i muh ding hoihzaw a, bang hang hiam cih leh tua Pasian pen a nungta Pasian hi in ah, thuman Pasian hi in ah, thukhenpa Pasian hi in ah, itna tawh kidim Pasian hi in ah, na khempeuhte tungah a nungta Pasian, nang le kei tawh hong kizom Pasian pen a lungkimna banga zin a do a, hoihtak amah a lungkimsak ding Topa nang le kei hong deih. Topa minthanna tang ta hen. Tua le kamsangte zong kumpipa warning pia hi. Ahi zongin kumpipa dingin ah zong Israelte nam sawmte Assyria gamah sal kila in ah, kei hunah hih bangin sal in, a cian lai sunsunte kila le hoih lo ding ahih ciang cin aman zong a gam a itna tawh nasem hi sam hi. Ahi zongin ah kumpipa Nebuchadnezzar hong heh lom ah, thu tuamtuam, denai cih mah bangin ah hun ukpa in ah, tehkakna pen a nai pan a gamla pan a cih mah bangin ah kumpipa tungah, Nebuchadnezzar tungah thu a tuamtuam a kipuak tak ciangin ah bang thu kipuak hiam cih leh, Judah kumpipa in ah Egypt-te tawh kipawlkhawm in ah, nang do sawm hi cihte zongin ah thu tuamtuam a kipuak tak ciangin ah kumpipa hun khat lai-ah amah hoihtaka zin a kido, a lungdam bang lo in ah, a nihveina a pai tak ciangin ah, a nihveina a pai tak ciangin ah bang gen hiam cih leh, gal bel do pah sam lo. Israel, Judah gam sunga mipil misiam teng, mi thahat teng, pilna tawh kidim zaw deuh teng hong kikaikhawm unla, Babylon gamah pilna sin dingin ah hong paisak un, ci hi. Tua a masa penpen i phuaih ah pen mi tam lo lo in ah tua mun santakah Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego te kihel hi. Pilna sin ding ngiat hi in ah, Babylon gam pilna sin ding ngiat. Tua hun lian laitakin Babylon le Judah te kido nai sam lo hi. Ahi zong Babylon gamah pilna sin ding ahih manin ah, Babylon gamah pilna sin pen Judea gamah pilna sin tawh kibang lo ahih manin, tua mun santakah khensatna lian mahmah, khensatna kip mahmah a nei mite bek suakta in ah Pasian maipha mu in ah, ahi zong Pasian deihna bang khensatna a nei lote lah a khensatna bangin ah a manawk nading ahih manin a pai masate a hampha tawh a kibat hang ngaihsut ding tampi tak om hi. Lai Siangtho sangkah pen thupi mahmah in ah, a thupi pen ahi lo hang a biakna lai a thupi mahmah khat hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho sang i cih pen, Lai Siangtho sang khat le khat pen amau zong kidem hi. Tuiphum sunga Lai Siangtho sang veve, nang pen MIT pana man maw, ahih kei leh koi pana man kici hi. AG sungah sang man veve pen nidang in ah, nang pen Banton, Calcutta pana man maw, ahih kei leh Bangalore a SIBC, SABC pana man maw kici hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sang khempeuh pen amau i hoihna ciat om a, amau thanemna zong om a. Ahi zong a nambat khatna Lai Siangtho sang kah a thupi penpen bang hiam cih leh, Lai Siangtho sang i kah ma in ah gupna ngah i kiciat ding, i upna i tel mahmah ding, bang thu bang la i sin zongin ah a hoi ngei vet lo dingah gupna ngahna le i pawlpi ah i kip mahmah masiah Lai Siangtho sang kah ding kuamah tha ka pia kei hi. A telsiam nin Topa'n na hong siam ta hen. Lai Siangtho sang a kah khit tak ciangin ah Pasian om nawn lo hi. Lai Siangtho pen mipilte i khet hi, ci-a master ciang a tun ciang zong hoih lai, ang doctorate a ngah tak uh ciangin ah a lehlamah a tai tampi tak Lai Siangtho sang sung mahmah zong kisin kha in ah, ei khang mahmah zong muh ding tampi tak om hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sang kahte i gentehna hi a, Pasian nasem zong tua hi zaw lai hi. Ka gen theih gige bang om hiam cih leh, Pasian thu um a kicite sungah kua mawhna lian penpen ding hiam cih leh, kei ngaihsutna, man thei man lo thei, Christian sins ci om ei ve maw, Christian mawhna ci om ei ve. Thu um mite sungah kua mawhna lian penpen ding hiam cih leh, nambat khatna Lai Siangtho a letkhiate mawhna lian penpen ding. Dong gen thei zel ing. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho pen original tu-in ah kua bangmah om nawn lo hi. Hebrew Lai Siangtho zong original om nawn lo hi. Greek Lai Siangtho zong original om nawn lo hi. A vekin ah version vive hi. King James te i bulngangpi pen Textus Receptus kici in. Textus Receptus nangawn zong original hi tuan lo. Erasmus i version ahi ve. Latin version te zong, tulaitak a sanggam RC te tawh Latin version te zong original hi peuhmah lo. Jerome i version ahi ve. Lai Siangtho tang NIV bang sim leu cin a nuai-ah kigelhte ah, hih Lai Siangtho tang mah gentehna lah man, Marku a lian 16, a neu 9 panin ah a tawpna dong pen original version a om lo hi ci-in gelh uh in, ang Lai Siangtho sung mah hong hel veve uh e. Tua ahih manin original Lai Siangtho sungah a om lopi khat, a kibehlap tampi tak om kha ding hi. A yang nang ken, nang le ken thei lo, lungdam huai. I Lai Siangtho pen i tel sangin ah i up lel pen hoih zaw ei a din. Ka gen nop bang, Lai Siangtho a lette in amau in hong gelh, hong let khak kei zenzen leh, nang le ken amau i gelhna sung pan um i hih manin ah mawhna lakah kua mawhna lian penpen ding? Lai Siangtho teikhiate mawhna lian penpen ding. Thaman lamah hi leh zong, thaman a sangte lakah, thu um mite lakah Lai Siangtho lette i thaman sang penpen dingin ah ka um hi. A nihna, Pasian thugente i mawhna mah lian penpen ding hi. Christian sins ah. Bang hang, siapa in a deihtakin thu hong gen in ah, siapa in a counsel hong pia in ah, tentan hong pia in ah, gupkhiatna na ngahna ding tua lampi hi, hong ci in ah, mipite in ki-um in ah siapa nung kizui hi. A man loin hong genkhak ngeingei leh, mipi khempeuh a nung, ama nung kizui ahih manin ah, hong khialsak ahih manin ah, mipi sangin ah tua siapa i mawhna lian zaw tham ding hi. Thaman sanna ahih leh zong mipite sang siapa i thaman sang, thaman lian zaw tham ding. Bang hang, ama tungtawn in gupkhiatna thu um thei i hih manin ah, siapa i thaman zong lian mahmah ding hi. Ka gen nop zawk bang hiam cih leh, tu-in ah ute naute aw, siapa ahi zongin Lai Siangtho siam a, siam in siam kei zongin ah, Lai Siangtho i mai-ah om ahih manin, ei kam tawh kisim thei ahih manin ah, thuman thutak hoihtakin ah um bek hi loin ah, thei bek hi loin ah, tel sinsen a man maw man lo maw, Berea khua mite in ah sawltak Paul i thugen pen man maw man lo maw ci Lai Siangtho sungah en in ah hoihtak sit sitset uh hi a cih mah bangin ah hoihtakin ah pilvang takin ah thu a om ding Topan nang le kei hong deih hun nunung hi ta hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua leh Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego te kipuak hi. Tua ciang gen ni. A nihna ah kumpipa pen hehsa pian in ah, hehsa in ah Israel mite nasia takin ah sal ding hong la taktak ta hi. Thusiamna tawh na hong siam nawn lo in ah thahat khempeuh khangno nungak tangval thahat khempeuh nasem dingin ah cin hong la in ah tua mun santakah Ezekiel le a phoihte mi 50,000 kim pha in teh ci uh in ah sal dingin ah kipaipih hi. A thumveina ah sansa gialsa in ah kumpipa Nebuchadnezzar galsim in ah hong pai in ah tua tak ciangin ah deihtakin ah Jerusalem kulhpite hong haltum in ah biakinnpite hong haltum in ah a khauh thumna nasia takin ah kuamah cikziat nei lo in ah numei naupang nangawn zong deihtakin ah tawl at in ah, a thah loh teng sal ding kai in ah ahi zongin ah Pasian le kumpipa maipha Jeremiah in mu bilbel in ah bangbang kumpipa kei teek khin ta ka hih tak ciang lam tung zo nawn lo ka hih ciangin ah hih mun sanah lam a tung zo nawn lo naupang le meigongte ken na na khoi ning in ah ka omsuak na nong phal in a cih tak ciangin ah kumpipa in hi hen o ci in ah Jeremiah ahih leh Babylon gamah sal in kipaipih lo in ah Daniel te phoih ahi zongin, Ezekiel te phoihte ahi zongin ah sal in kipaipih hi. A lian khatna, nihna, thum, lina, ngana ciang gen nawn kei ni. A lian gukna sungah Daniel pen tua hun laitakin ah sal sung ahi hangin ah Pasian khat bek a upna, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, a nungta Pasian, lei le van a bawl Pasian khat bek om hi cih tel in ah tua pen Israel-te Pasian hi cih tel ahih manin ah tua tung bekah thu ngen in ah tua tung bekah biakna pian om in ah sal hihnate in amah upna nawngkaisak lo in ah a sal hihnate in ah kumpite zahtak mai, a nasepih lawm le gualte zahtak mai ahi zongin ah Pasian a upna ah, Pasian tawh a nuntakna ah gamdang a om phial zongin ah a lungsim pen gamdang lungsim nei ngei lo in ah a nungta Pasian khat a dingin ah amah i nuntakna khensat tawntung hi. Pasian in thupha a pia, bang hanga a pia hiam cih leh piaktak hi ven. Piaktak hi ven. Khat veivei in thupha khawng ngen ngen in ah a thupha ngah ding dinmun ah ei om lo ve. A thupha teng deih pongmawk in a thupha hong piakna ding lai a om lo. Pasian ama mi siangthote, ama minamte thupha a cihna lakah nambat khatna pen bang hiam cih leh amah tawh kizopna ah vei le tak ah pial ngiat lo a, ama dia dinkipna pen thupha lianpen hi pan hi. Ta neihna, ta neih lohna, sum le pai neihna, neih lohna, inn neihna, inn neih lohna, tuate pen thupha masa hi lo in ah, thupha masa penpen bang hiam cih leh amah tawh kizopna, amah tawh nuntak khopna pen, tua pen thupha in Topa in sim bek hi. A telsiam in Topa nang siam ta hen. Daniel tua nambat khatna pen pial het lo in ah, ngaihsun in ah, zong khensat ngiat in ah om in ah, Pasian thupha gamdang nangawn ah thupha pia ahih manin a lawmte in haza mahmah, haza mahmah in ah, i lawmpa pen bangci suk peuhmah ding hiam ci. Na a sepna ah, kumpi na a sepna, na khat peuhpeuh ah ama thanemna ding zong zong mu zo mahmah lo. A hihkhelh om ta maw, mu mahmah lo. A gamtatna khempeuh ah mawhsak nading a zonzon uh hangin mu mahmah lo ahih manin khat bekbek ciankong khat bekbek om lai. Biakna thuaipa citak mahmah hi takteh a biakna ah vik leng kivat zo panin teh ci hong ngaihsun uh hi. Nak thupite hi maw hih pa? A kampauna khial lo, a gamtatna khial lo, lawm le gual a khial lo. Khelh ding bel. Mihing hi ven Daniel pen. Mihing hi na. Mi mawhsak ding le a mawhsak ding nak tam in ci ei. A kumpipa mawhsak ding hi. Bang hang a kumpipa in a tua minam dangte biakinnpi sungah paipih hiam? I gam sungte ah lila zi Va welcome mawkmawk hiam? A kumpipa mawhsak huai hi. Shadrach, Meshach, Abednego te pen Daniel hi lo hi. Citak mahmah in ah meikuang sungah a kikhiat laitakin ah Shadrach, Meshach, Abednego te kikhia, Daniel kikhia lo ahi ve. Kikhia lo in ah, bang hangah kikhia lo ahi tam? Lai Siangtho sungah om kei ahi hang. Amah kumpi nasem ahih ciangin kumpite tawh omkhawm ahi tam thei khang. Ahih kei leh tua hun laitakin ah mun khatah kumpi nasem a kipaisak ahi tam thei khang. Shadrach, Meshach, Abednego te mi thum meilipi ah kikhia hi. Ahi zong Daniel a lian 6na sungah Daniel i mawhna pen a lawmte in a zonzon tak ciangin a mu zo lo ahih manin ama biakna tawh i vat ding i ci uh in ah, tu zawh ni 30 sung, kha khat sungin ah kumpipa mai bekah biakna ahi zong, thunget ahi zong, na khat peuhpeuh Babylon gam sungah tua bek kisem ding a, hih thu kuamah in ah a khel theih lohna dingin ah Medo Persia te upadi ahi. Nangman suai na kai ding hi, thupiakna na nei ding hi. Na zungbuh na tum ding hi ci. Tua leh kitum ta, thu kizasak. Aman tua thu kizaksak a theih khit liantak ciangin ama inn pen bang dan ahi tam aw thei khang. Ang Jerusalem vei ngiat ahih manin ah Jerusalem nga ngiat in ah Jerusalem lamah kongvang thum om ci hi ve aw. Tua kongvang thum teng hong in Jerusalem ah a ngeina mah bangin ah ama thunget pongman in ngen hi ci. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. A tua pan a hanciam tawm zong hi tuan lo. Ama pongman, Pasian tawh kizopna pongman in ah Jerusalem lam nga ngiat in ah a biakna minute 1 nangawn zong, kha khat gen lo, second 1 nangawn zong thanem nading kimu tuan lo lai hi. Mawhsak nuam le ka dana ka cih mah bangin Jeremiah zong, ama kamsangpi a dam lai tam thei khang. A kumpite zongin, dena Shadrach, Meshach, Abednego a siangtho mahmahte zong si khin maw thei khang. A lian 6na sungah koi teng tung hiam thei khang. A lawmte kuamah mah mawhsak lo in ah Israel minam bup ah thungetna ah a mawh lo, Pasian mai biakna a pia pen Daniel khat bek om hi. Israel minam bup in thungen lo hi tua hun laitakin ah. Ezekiel zong koite om tam thei khang, a Lai Siangtho ciamteh kei. Ang khang khat sungah nungta hi ve. Ezekiel zong koite om tam thei khang. Ei mihingte bel a dangte bangci ahi tam cih bekbek hi i ngaihsut. Ang tuni-in ah a dangte ngaihsun in ka ngaihsun kei a, Daniel in ama khensatna tawh a Pasian mai-ah citak le thuman takin om hi. Tua dingin Topa nang le kei a thakin hong hopih ta hen. Halleluiah. Khut beng Topa min i pahtawi khawm diam. Praise the Lord. Topa minthanna tang ta hen. Tua leh hih Medo Persia a kicite pen Babylon gam hong bei ta in ah, Babylon gam panin ah, Persia te khut sungah Babylon gam a kipiak hi in ah, Persia i cih pen tu laitakah Iran te hi. 1935 kum in ah Germany gamah ambassador a sem Persia ambassador pa in ah, tua hun laitakin ah Nazi te i leitung a hat mahmah laitak hi in ah, ko Zomite tawh kibang zawzen e maw? Ko pen ko le ko Iran a kicite ka hih man un ah, bangbang ahi zongin Persia hong kici nawn kei hen la, Iran hong kici ta hen ci-in ah Germany te tungah a nget tak ciangin ah kipsakna 1935 kum in ah Persia gam min pan Iran gamah hong kilaih hi. Tua hi in ah ka gen nop a bang hiam cih leh, tua Daniel mawhna a zongzongte in ah pongman a thunget pen a muh tak ciangin ah ka laisai tun hi petpet ei ci-in ah kumpipa mai-ah na thupiakna Medo Persia te ngeina a kilaih thei ngei lo pen, hiah Judah gam pan a sal a i mat khat Daniel in ah pongman in ah nisim in ah thumvei Jerusalem lam nga-in thu ngen hi. Tua ahih manin ah thukhensatsa om mah bangin ah humpinelkai sungah khiat ding ahi hi a cih tak ciangin ah Darius kumpipa in ah na sa mahmah, na sa mahmah in ah Daniel pen it lua mahmah, pakta lua mahmah ahih manin, tua amah a simmawhte in ah thang a siahna lah tel lo ahih manin ah na sa mahmah in ah ni khat sung tawntung bangci bangin ah a kipelh zo tam maw ci hanciam in ah lampi tuamtuam hanciam in ah ni tum dong hanciam hi ci a Lai Siangtho sungah. Ahi zong a hanciam mahmah hangin ah hanciam thei tuan lo in ah khiat ding veve dinmun ah hong om hi. Khiat ding veve dinmun om tak ciangin ah bang hong ci hiam cih leh, Daniel aw, a nungta na Pasian in humpinelkai panin ah hong honkhia thei tam maw, hong honkhia thei, hong honkhia ta hi, ci-in ah a khiat khit tak ciangin ah a kong pen kuamah humpite nangawnin zong a taikhiat theih lohna dingah kalhcip hi ci. Tua leh Daniel a Topa hong honkhia in cih zong thu ngen lo hi inteh, a Lai Siangtho sungah kigelh lo ahih ciang. Topa nangma min tawh a si ding ka hih tak ciangin ah, nangma min tawh mawhsakna thuak ka hih tak ciangin ah hong honkhia in ci-in zong kap beek lo hi. Thu zong ngen beek lo hi. Sih ding ut lel hi. Si mai ning ci zong hi mai inteh. Kikhetsuk in ah, kikhetsuk tak ciangin ah tua humpinelkai, humpite kikhumna, tua tengah a kikhiatsuk tak ciangin a Lai Siangtho bang ci gen, kigen hiam cih leh, zan thapai hong bei ta ci ni. Kumpipa ihmu thei mahmah lo. A lungsim sungah Daniel bek ngaihsun. Zingsang khuavak tak ciang zing tungah pai phei in, Daniel aw, na Pasian in ah hong honkhia hiam, na dam lai hiam aw, a ci a leh Daniel nuam lua, a gen dik kal ngaklah lua. Kumpipa aw, na cin a ludam ta hen. A nungta Pasian, ko Pasian in ah a vantung mite sawl in ah kei hong ne ding humpinelkaite kam pen na matsak hi, na humsak hi. Ka ci ka ludam hi, bangmah ka ci kei hi ci Topa minthanna tang ta hen. Khut beng Topa min pahtawi khawm ding hi hang. Halleluiah, amen. A khiatsuk laitakin ah Topa aw, honkhia in ci zong thu ngen man lo kha ding hi. A suahtak nading zong amah le amah kidefense khol lo kha ding hi. Pasian nangma min tawh kalsuan hi lawmlawm ing a, bang hang hih bang haksa nang thuaksak na hiam ci tuan lo kha ding hi. Ahi zongin bangbang a piang zongin aman khensat ahih manin ah hotkhiat loh phamawh dinmun ah a om tak ciangin ah Topa gam, Topa nasep hong kipan ta hi. Halleluiah. Halleluiah. I gamtatna, i nuntakna khat peuhpeuh ah Topa a tat loh phamawh hun a om nak leh hong tang lel ding hi. Mite kuamah a tat nawn loh hunah, mite in hong nutsiat hunah, mite in hong pampai hunah, Topa pen na kiangah a om bek tham lo in ama vantung mite zong a om tawntung, a omsak tawntung Pasian ahi hi. District makaipipa Brown i thugen pen ka lungsim sungah om mahmah hi. Hih mun santakah Jacob kahlei a kici pen, tua kahlei pen Jacob a hopihna ah vantung mite pen a kahto a tuaksuk kiphamat hi ci hi. Lai Siangtho sungah tua dan kigelh lian takpi e. Vantung dong a kahlei a kihihto pen a hopihna ah vantung mi a kahto a tuaksuk ci ahih manin vantung mite koi a om ding? A masa penpen ah Jacob tawh omkhawm cihna hi ve. Vantung pan a ompih leh bel vantung pan a tuaksuk phot ding, tua ciang kahto ding cihna hi. Ahi hang Pasian vantung mi, nang le kei hong ompih Pasian vantung mite pen vantung pek pan a hong pai tawm hi lo in ah i gei mahmah a om tawntung vantung mite hi. Halleluiah. Topa minthanna tang kik ta hen. Tua ahih manin ah Daniel in ah a nungta Pasian khat a dingin ah a nuntakna thuman thutak tawh om tak ciangin ah tua hanga Pasian minthanna pen Israel minam tungah khanlawhna in hong piang in ah, Pasian thu om lo Babylon gam mite tungah khanlawhna in hong piang in ah, Daniel mi khat bekbek in ah a man taka a nuntakna, a khan, a man taka hanciamna, a man taka a gamtatna hangin Israel minam bup tung le Babylon gam sung khempeuh ah a nungta Pasian minthang in ah Pasian gam za hi. Topa minthanna tang ta hen. Kumpipa in ah tua kipan in ah hih Daniel i Pasian man pen, Pasian pen a man Pasian ahih manin ah ama Pasian bek kipia ta hen ci-in ah tangko hi. Ute naute, eite pen khat sangin tamzaw hi hang. Ei teng lakah khat pan kipan in ah thuman takin a gamta in ah Pasian maipha zong hi lehang, Pasian minthanna pen ei teng khempeuh sungah hong om ding a, ei hong za, ei thu hong za, ei thu hong thei khempeuhte tungah om ding a, Pasian minthanna in ah khatvei hong kilang kik ding. Topa minthanna tang ta hen. A tawpna ci ning aw. Jesu pen si kivui thokik, a nungzuite khat zong om nawn lo. Jesu min tawh kuamah ding nawn lo. Ngabengte na ngabet ding uh beng, a nasep ding tek puah kileh kik, ut ut ta kei leh food stamp mah siau a cih dan a. A sih ma nangawn a nungzuite in taisan san e. Mi khempeuh in taisan, a taisan tak ciangah Jesu in bang ci? A kim a pam et a leh a nungzuite bek om lai e. 5000 an a vakte, 4000 an vakte, a vek a tai gai khin. A kim a khuadak leh nungzuite bek om lai. Jesu in, no zong na inntek vua ciah un, ci lai ahi ve. Sizungzi kammal zang peuhmah lo. Pawl zol lo lai. No zong taikhia lo ding na uh hiam? No zong taisan lo ding maw? Midang khempeuh kuamah om nawn lopi, no zong taikhia un, Jesu in ci. Tua leh Peter le James, Johan tenah, Topa Jesu aw, ko koi-ah pai nawn ding? Inn lah nei nawn lo. Ka neih ka sa, ka neih ka lam khempeuh nang kong zuihna hang unah bangmah nei nawn lo ka hih man unah nang kiang bek mah omna a nei lai ka hi uh hi, ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Na khempeuh nusia inah, na khempeuh bangmah loin muta inah, muta kei leh zong om nei nawn lo takpi ahih manah Jesu bek kote i Pasian hi. Jesu nang bek mah hong nei lai ung ci-a a zuih tak cianginah Jesu inah vantung gam, mahasi khaiciat, vaikhakna lakah a lian penpen vaikhakna, vantung gam kong honna tawh tangpite, nungzuipite tungah a piakna bang hang? Nungzuipite inah mite in a taisan laitakinah taisan lo inah Jesu a na belhna hang hi. Jesu pen si mah hi, kivui hi, muh in om nawn lo hi. A belh uh, na khempeuh nusia a belhpa uh om nawn lo hi tak cianginah amah zong lungmang inah kihoho inah, guai, tu lai-a Jesu lah a thokik lah ci e, en lah mu nai kha ngei, ei kiang lah om nawn kei, bang ci ai tam maw, hong nusia suak ai tam maw, hong ompih nawn lo ai tam maw, a cih tak cianginah Emmaus lampi ah mi nih ci ai ve. Jesu i tunga thupiangte, thawhkikna thupiangte a kikupkup, a kikup tak cianginah thakhat thu inah Jesus drew near himself kici inah Jesu mahmah in amaute hong neh inah amaute kiangah om hi ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Ute naute, Jesu thu i gengen a, Jesu i lungsim sung i khoihkhoih a leh amah mah eite tawh hong paisuk ngiat inah eite laizangah amah om ding hi cih pen upna tawh ka gen ngam hi. Jesu nung a zui a tate tungah tua thupha om ngiat ta hen. Halleluiah. I vekin dingto khawm ding hi hang. Praise and worship makaite hehpihna tawh hong paito unla, la khat sa khawm inah tua khit tak ciang thu ngen ding hi hang. Jesu thu gengen ding hi hang. Jesu hong ompihnate gengen ding hi hang. Biakinn sungah gen ding hi hang. Pulpit tungah gen ding hi hang. I teci panna home cell-te gen ding hi hang. Thungennate gen ding hi hang. A dangte tam gen kei ni. Jesu thu lim gen pen ding hi hang. Jesu mahmah eite tawh hong omkhawm inah hong kalsuan khawm ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka zaitha cih tawh. Lungkham haksatna tuak kha zel hi. It bang lo mi ka hi zong maw, ka Topa aw, na mai hong sem ken maw. Nang tawh hong om khawm ken na, Pasian ka hi, hong cingkhia ngei kei ngei ka ta, ei lo a kuam hong tuan na hiam, na Pasian hiam om hi. Na muh loh hangin khut tawh hong len kik e, ka pat ciangah a sung hong pom, itna a thak hong phawksak se, ka zaitha hong tipkiksak se. vangliatna mu hi. Pasian ompihna tam veipi tak mu hi. Ahi zongin a lian 9-na i sim tak ciangin a theih nop mahmah thu tampi takte a theihtheihna dingin Pasian a hopihna ding thu tam veipi tak ngenin ni tampi tak angtangin om hi. Pasian gen pak het lo. Aw Topa nasepna le Topa hun in ama deihna banga a piang ahih manin, ute naute aw, i lungsim sungah Topa nasepna zekai i sak hun zong om kha ding hi. I telzawh loh hun zong om kha ding hi. Ahi zongin ute naute, Topa theih loh kala thupi bangmah om lo a, ahi zongin i theih mahmah, i tel mahmah khat a bang hiam cih leh, Daniel in a Pasian le taisan ngei loin a Pasian kiangah om tawntungin a lungsim khempeuh Pasian tungah a koih mah bangin ah, tu hun in ah leitungah itna kiam hun om ding hi. Upna mite kiam semsem ding, kitotna tam semsem ding a, kimuhkhelhna tam semsem ding. Hihte khempeuh in ah a kipatna hi ci. Jesu hong pai kik tak ciangin, hong pai kik ma deuhin leitungah gal tam semsem. Gam khat le gam khat kido ding hi. Mun khat khat ah kialpi tung ding hi. Pulnatna tung ding hi. Tuate khempeuh a kipatna ci. Ute naute, nang le kei lamet Jesu a sawt lo in ah hong kilang ding hi. Topa Pasian, thu kong ngen hi. Na mite sungah daihna thupha hong pia in. Nangma hopihna, nangma ompihna, a bei ngei lo, a kiam ngei lo na hihna a thakin hong musak in. I Topa Pasian ahi Jesu Khazih kiang pan hong pai nopsakna thuphate, lungdamna thuphate, lawpna thuphate in hih lai mun sana om ama mi siangtho khempeuhte tungah ahi zongin, mun tuam gam tuamah om upna kibatpih i sanggam khempeuhte tungah nangma nong ompihna hanga nopsakna thuphate in tu le a tawntung Jesu Khrist min tawh thakin hong kipden ta hi.